Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Ntawm no kuv lub npe hu ua Koob Xim, kuv yog xeem Xyooj. Zoo siab hnub no kuv los ntsib nej sawv daws nyob rau hnub no kuv yuav los tham txog ib hom tshuaj thiaj li tias kho cov kab mob sib kis, kab mob sib daj sib deev los ntawm kev nkauj kev nraug, kev ua plees ua yi tej no. Xws li hais tias kab mob sib kis nws muaj raws li no na, nws yog hom thib ib ntawm no ces nws yog tawm paug ntshiab tawm paug nro, los yog hais tias noom nais theb noom nais thiam ntawm no yom. Noom nais thiam no ces nws yuav ua rau koj tawm cov kua paug ntshiab ntshiab cuag li dej na. Tom qab koj tso zis tag ces nws yuav nrog cov kua paug ntshiab ntshiab nplaum nplaum thiab ho tsw tsw phem thiab. Koj tso zis yuav hnov kub kub koj lub plab mog, ntxais ntxais koj qhov chaw mos tej thiab. Tshaj qhov no mus lawm tseem ua rau koj qhov chaw mos ntawd nws qhuav qhuav nws tawg pleb tau thiab yom. Los mus rau noom nais theb lossis yog tawm kua paug nro tej no, no ces yeej yuav yog txij li ob thiv nce mus ntawd ces nws thiaj xab dees a kas rau koj. Nws yuav tawm cov kua paug nro nro los zoo nkaus li cov ntswg tej no na yom. Koj pw ib hmos kaj ntug tag kis sawv los ces nws yuav khub tsheej thaj dawb paug, khov tsheej thaj dawb paug rau ntawm koj lub ris. Thib ob ntawm no ces yog coj khaub ncaws dawb na. Coj khaub ncaws dawb no kuj hais tias nws yog ib hom kab mob sib kis thiab, tshwm sim los ntawm tus poj niam thiaj li hais tias sij hawm nws coj khaub ncaws ntawd nws npog daim pawm ntawd dhau tshaj 3 xuab moos lawm, es cov ntshav ntawd nws los ces nws lwj rov qab na yom, nws muaj cov xwb la xwb bacteria ntawd ces nws noj rov qab, ces kuj los mus ua rau yus phim pov kab tib kawj pov tib li nyas nws thiab. Koj tsis paub caiv lauj, koj ho zawv taub hau dej txias lauj, noj qaub noj kab pib pas lees a has khawb hoom doos tej no, no ces nws muaj ob peb yam los mus sib kawj pov tib li nyas hauv thiaj tshwm sim ua rau koj coj khaub ncaws dawb. Coj khaub ncaws dawb lawm nws kuj tuaj yam sib kis tau tib si thiab. Nej mus siv ib lub hoob nab ua ke, siv ib lub xab npum da dej ua ke, los yog siv ib txoj phuam da dej ua ke, txog thaum mob loj tuaj lawm ces lub tog ntawd nws zaum dhau lossis lub rooj ntawd nws zaum dhau xwb ces koj cia li mus zaum li no los zaum zaum ib pliag tawm fws tej no nws tuaj yam xwb nkag tau ib yam nkaus thiab. Hom thib peb ntawm no no ces yog ib qaib na yom. Ib qaib no ces nws kuj yog tshwm sim los ntawm qhov hais tias koj nrog coob leej coob tus poj niam pw ces yuav ua rau phu tab ntha ntawm koj qis no ces ib tug tsis mob los ib tug mob no ces nws tshwm sim. Ib qaib no ces nws zoo thooj nkaus kiag ib yam li lub ib qaib, yog leej twg tsis paub ces mus txhom cov lau qaib ntawd lub ib los saib ces zoo li cas ces nws zoo li ntawd kiag. Nws kuj muaj ob peb hom, ib hom no ces nws kuj tawm ib qaib ib daig ib daig ib daig ncau ceg mus cuag li cov nceb txhais thiaj li nej pom. Ho ib hom no ces nws yuav tawm cov liab ploog lossis yog cov pob dawb nws ua pob ntse ntse li ntawd, ncau ceg mus li ntawd thiab me me tej tug nws kuj tawm tsis tshab no yom, yog tias nyuam qhuav raug me ces nws kuj tawm tsis tshab thiab. Nws yuav sawv cov pob liab liab me me li ntawd ces cov no ces nws muaj ua kaj xiaj ua ib qaib, ho txog thaum nws ncau ceg kus lawm ces nws yuav ua ib qaib lawm. Mob chaw mos ntawd nws qawj nws to cuag li zoo nkaus ib yam li cov yus mob mob qhov ncauj qhov ncauj tawm hlwv tej no yom, nws kuj tawm lub hlwv rau hauv yus chaw mos tej ntawd ua rau yus tso zis ntxais ntxais ntsim ntsim tej no thiab yuav ua rau yus kis tau. Dhau qhov no mus lawm tseem yuav ua rau koj mob ib ce hnov no ntxuj ntxiag no ntxuj ntxiag rau yus thiab. Tus mob no yog ib tug an tab lais tshaj plaws lossis yog danger tshaj plaws. Txog thaum uas nws mob loj tuaj lawm ua rau koj tuaj yeem tuag tes tuag taw tau los yog tias thaum koj tuag tes tuag taw ntawd twb yog tus mob no nws mus noj rau koj cov leeg koj cov hlwb noj koj cov ntshav hauv lawm thiaj ua rau koj tuag tes tuag taw tau ib yam nkaus thiab. Noom nais thiam no nws kuj tseem ua rau yus kub kub xib tes xib taw, kub kub taub qab kub kub yus tej nqaij thiab ua rau yus tej nqaij hauv nws laim laim lossis yog nws teb chua leeg teb chua leeg tej ntawd thiab. Ces cov kab mob thiaj li kuv tham tag los no nws yog kab mob sib kis tag nrho tib si. Yog leej twg mob hom twg lawm no los kuj phua pha lossis yog tis toj tshuaj, tshuaj ces cov tshuaj thiaj li tias nej pom ntawm no yom, nws muaj xus tshuaj ntawm no nws los mus tua kiag rau cov kab mob no. Yog hais tias koj nyuam qhuav raug kiag txij li ib hlis los xwb ces koj noj li ob xus tshuaj xwb ces koj zoo tus qab nrho lawm na. Tab sis yog koj raug ntau tshaj ntawd mus lawm no ces koj tau siv tshuaj kom ntau tshaj qhov ntawd mus thiab thiaj li yuav pab tau koj, koj thiaj li yuav zoo rov qab los pom kab tib thiaj li yuav tsis mob rau koj mus ntxiv lawm. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg lossis tsoom niam tsoom txiv, leej twg ho raug hom mob li cas es yus ho tsis muaj a kas, yus ho tsis xab dees tawm li, tab sis yus ho hnov txawv txawv no los kuj sau ntaub sau ntawv rau kuv thiab. Tej tug nws kuj hnov hais tias hnov zoo li Hmoob nkag nkag yus ib ce tej no na yom. no los txhob ua lub siab deb, hu xov tooj rau kuv tus xov tooj thiaj li tias tshwm nyob rau ntawm nab co ntawm no lossis yog Facebook thiaj li tias tshwm nyob no, kuv mam nrog koj sab laj thiab mam li muab tshuaj rau koj kho koj tus mob kom nws zoo tus qab rau koj. Yog li ntawd nyob zoo sawv daws.